Hórafor boitta hóraf, tái tái gom goré dé hétalla, maincé gom buli hoóiyoré, zodi hóraf goilleyó, gom buli hoóiyoré taarif goré uwá yíanoré. Bála gorí eri taarif goré. Ab, taarif goré dé híyanot mazé Ruáingar hálot bicí hóraf óiye, thiañ foicá honikiyé modot códot honómikkattí nogorér. Tóile Bangladec sórkare solaité bolaité Ruáingare hána adá hái adá dite bór óiye, ya ze hoddúr óiye eriya. Toi zeddúr fare tará ki noó de ná, age tará nahái diyé, ehón taráttu yó nái, gorib manúic héçe Bangladecór mazé. Toi tuañgor táito buli, zomidar táito buli, 10 bosór, 20 bosór hábaito, agor agor nobab ókkol táito buli en hoitó. Tóile ehón honó hábaibar silsila híin nái. Toi tará zeddúr fare eddúr diyé, mac 2 mac, 3 mac, tará zeddúr fare eddúr diyé, baki duniyawalaye diyé. Tóile ehón taráttu yó dibar nái. Honikiyé noder dóile hámaká manúic ín baijja taijja fargá diya noforibó né. Gorifor góror mazé hétodin ki gorba? Tará háite baijjé duwadi. Tará 1978 ot ata hái hái, ata hái hái erá aiyédde. Tóile aijja hétodin bóla ata hái hái aiyédde manúic, ehón taráttu rizikor tongis noó né. Te hétolla tuáñrare ki hábaibó? Zeddúr fare eddúr dil, ehón adná hísabe fargá dibó hoil deri. Maincé dedde óile ar fargá diya noforé ítarattí. Hédduror mazé uddá tuáñra tái faribá, aró bout din endila dile. Ya Burtaniyaye 87 pound diyé hoódde, 87 million pound diyé hoódde Ruáingalla, aró dibó, yar age yó 220 million diyé. Ei, baden Bangladecót mazé héçe hodún dui tinga áñti asé, zaga yíanor mazé sorito zoón toón háito deri. Honnán tuáñra ze faár uore táikko, tuáñra de faár uore táikko de Ruáinga ókkol. Tuáñra de honó faár baade lamar mazé de honó táibar surot nái, thiañ hoçé faiba. Ei faár híbar mazé dui tinga hodún háñtiye soli firi, solto de filto de asé. Kintu zoón toón háiyoré, mura fera, meçi teñçi háiyoré solto de. Hítarallá 20 million. Pound hítarallá 20 million. Elaka yíanor híinolla. Kiyólla tuáñra zool hái felaiyó. Háito nofaiyóre. Tóile tará háibar ar surot nái. Allar kuduruti niyamot zin, kudurute háibolla de januar ókkolóre, híin tuáñra hái felaiyó. Saf gorí felaiyó, ítara háibar surot nái. Tarallá hámaká laibó. Allaye zodi taráre foóñsai de eri, híin tohóno tará 5% fane hono hobo, zará duk danna gorí háito, ítara híin óde doñr dur gine borat tarat goillé ki nofarer né? Abke aiyó Cainaye gom ham gorér en hoódde híyanot mazé Burtaniyaye 87 million sterling né ki hoódde, 87 million thiañ diyé en hoór. Assalamu alaikum. Ji bái. Ala khair, osubida nai. Tumi khair, khair, incállah. Na, na. Osubida nai, incállah. Hoi dibo. Kobi kobi hóraf goittó zaiyóre yó gom ói zagói. Cainaye gom gorér en hoódde híyanoré ítara eto gom gorédde noó. Yar baade noó, tezettót híyon mazé dháke hítarar polosiré ikká ikká fargarái fare dé Caina sorkare. Kiyá? Híte héçe bagilla hát raké dé Caina sorkare, modot goré dé bagi ókkolóre Caina sorkare. Toi étalla bóliyoré hítare gom hoóiyoré, hórafore gomot aní kiccú ham tulibólla bóliyoré híyan gorédde. Tóile híyanor mazé Burtaniyaye ki gorér, Caina sorkarore hoódde, tui zeddúr faros eddúr modot gor, aró kiccú de asé duniyawala dec ókkol bíró, ítarar ekká modot goríyore hál goronor dorkar asé. En hoódde aró modot goríyore hál goronor dorkar asé, en hoódde ítara mani kissú thiañ foicá doonor dorkar asé, en hoódde. Thiañ foicá doonor dorkar asé. Kiyá Bangladece dheka mariyóre goddanat dóri duñrai dibou hoór, noóile baiccán sorot bái dibou buli hoór. Te hétolla hoódde ki yián dorkar asé en hoitó saádde. Tóile 87 million pound asé Burtaniya sorkare Bormar Rohingyalla buliyóre diya giyé. Ítara ageyó 220 million thiañ diyé, ehóno aró 87 million thiañ tara Rohingyalla diyé. Yían mazé hodún dui thénga áñti asé, zaga yíanor mazé zongol íinoré haçi siriyóre solto de Bangladecór mazé, ziyán Kutufalongor cóor asé, Dhaka cóorottú baró bor cóor yían, Kutufalongor mura íin, íinottú Dhaka cóoror mazé ttu baró bec amodoni óito Bangladecór mazé. Kiyólla híntu fottí din maincé ek fuza dargó ainto zaga híinottí. Yían óile fottí din zaiyóre hoómor mazé uggúa duwá gas kaçitó maincé. Tóile híinor duara kuthí thiañ amdani roftani óito, zaga yíanottí amodoni óito. Kiyá fottí din haçitó de uggúa duwá, ek fuza, dui fuza, fañs fuza, 10 fuza, yían ín de beci gorib. Kiyá tará 87 or lóta ruthi hái aiyér de, athá hái aiyér de, hoilé yíanor elakar manúic beci gorib. Tóile tará gas bas ziín haçi siriyóre háito, híin ítara Rohingyaye gas bas híin hái felonor zoriya boniyóre tará gas bas hái no farer. Taralla buliyóre lager de híin zaga yíanor mazé 20 million thiañ taralla diyé. Allaye tarare faibolla buliyóre toufik douk, dhoóñr dhoóñr gína hái fela dóu, gura gínor eçé hom foóñse, ódode une áñti dóil de asé mura baat tái zagói. Tóile híyar baade zaiyóre modot gorónor beci zorurot asé buliyóre bekkúnottú aró oinno oinno dec ókkol biriyóre Burtaniyar de asé sofarat torfottí hoiyé, embessidare hoiyé, yar baade tinnán dece aijja New Yorkor mazé mitin goríbar hotá, Borma, Bangladec, Caina, Rohingyar babote. Lekin Rohingya no. Rohingya no, añárattú beci muckil óiye de, barbar Bangladec sorkare añárar Rohingyare galiyóre mitin goredde yián. Añára noóile ekkán siçot foóñsitam boi. Kissú manúic asé de, de asé pointot foijjonto foóñsito no de, mamalare fañsá gorí de, tar motolob hásel noóile, ar kissú manúic asé de, mehénnot goríyore zar. Mehénnot goríyore zar. Dilor sáñte Allar mazé tarare ki don doulot hom goríbo né? Hodún besára maincólla mehénnot gorí zar en hoilé, hítarar maa baforé yó suab faibo, suab híin aññí di fari de suab niki? Híin añár eçe niki? Allaye dile beci de de. Añáttu noóile hoggúa gúc hái faribi, hoggúa háram hái faribi. Toi zará niki híinor ham híinolla dile zane gorér, Allar mazé ítarar maa baforé hom no dibo, ítarar maa baforé Allaye suab dibo hodin, suab dola no hala, honókiye sugú no dekí, kiyamotor maçot incállah dekíyum suab hondilla maincóre dibo de yián. Ene mogor gorédde asé. Tóile barbar Bangladecór torfottí Ruáingga de asé, mitinot mattí batil ói zargói de, yián óilde boro problem. Ar batil gorédde eçé wajá kissú asé, batil kiyá gorér en hoilé, bátiyaré futiya dei no fare. Ruáingga e decir mazé bát fa dei din te ar neta beggín aái no fare. Ar maincé zodi kemot táibar zediya neta beggín ódor dola gorí raile etodin eggúa no táito. Duwa uggúa themana hól, memana hól, ziín hátgana asé eriya. Hozaiya sakka makka ziín asé, iín zodi beggín dola gorí ekkánti honó ekkánti zodi tak gorí erile, deri mas dui mac anik óite óite zar zargín tete mori zaibo de. Uní gottí mara no gorí. Kiyólla? Híin óre rifuji, thalor mazé rifuji banaiyóre eri faijjé de híin am manúic de. Neta de étalla eri no faribo de, saggúa mori zaibo de. Kiyá? Hotókkonot hattú hondilla ki luwa fore, diya fore, hóde, haré hotá diya fore, harótte hotá luwa fore. Híin no soler dóile. Sab mori zaibo. Hétalla Bangladec sorkare de asé añárar pointoré direct uore zaiyóre, haré dhakiyóre itarar pointan de asé point iyan sulu goittám, final goittám. Ekzonoré dhakile ar ekzone hóde híte oinno partir manúic, híte folana partir manúic, koumoré faida no sai hoi, uite diye aral. Saile ze aral de, híte uggúa hókumot loiyóre tabbegiri gorédde, hé decor hé hókumot loiyóre samicagiri gorédde, 60-70 bosór fán ítar silsila guñça beggún gulamir mazé. Saile 60-70 bosór fán, 50 bosór fán íte húb sorkari baloi gulamir mazé gorí aiyér diya. Tóile ibá noiya gorí uçíyore zodi óre appointmentot giyé de óile, Bangladec sorkaror foti, uitará tuthule bada gui no fare. Tóile héndilla zendilla mazé Bangladec sorkare uitare dhakibó né, itare dhakibó né, itare dhakibó né, itare dhakibó né, dhaka uddá bon gorí diyé. Tó bái, añárar point honódde dhoilla uzunor honókiyóre añára zaiyóre tak di goi no farir, óibaró honó rasta no dekír añára. Tóile hín beggún buzíyore gorón sa. Yar baade zaiyóre zibá uggúa niki ekkabor parliamentottí uggúa mitin goríyore de asé ítarar koumolla sueni goríbo, 80 zon morigiyói, 120 zon de asé biyarimma óigiyói, adamor óigiyói, duk faiyé, ítara bekkín de asé eçe aibó. Sueni goríbo, ítara komiti bañdí felaiyé already. Uggúa tará de asé mitin goríbo, ítarar guccí berador beggín aibó, fusár goríbo, zaga ba zaga zai zai riport goríbo, tará de asé komiti bañdí felaiyé, bec bút loiyóre, 22 zonor de 11 zon loiyóre bañdí felaiyé tará komiti, ham óiye hoór. Tóile yar baade Rengumor mazé Min Aung Hlaing sorkar, Min Aung Hlaing sorkar ek sópta foijjonto ze mosóit kúli diyé, mosóit hoódde yián kúli diyé, hoódde yián ín eto óñc hotá no, ítara ek sópta foijjonto mosóit kúli diyé en hoóra. Tóile añárar Islamor mazé mosóit ekkán bon óile arekkán bañdí fare, ekkán bon óile arekkán bañdí fare. Mokka Córif, Modina Córifor mazé 27 wán mosóit lainor mazé kiyólla bañdíl de? Modina Córifot. Yián tuáñrare kafer ókkole bañdíto no diyum, nomás foitto no diyum, en hoilé arekkán bañdí dile yián tuli goijjé na, añí arekkán bañdíyore foriyum. Hámaká uán kúla foribó buli ki hotá asé né? Añí arekkán bañdíyore foriyum. Tóu behétor, añárar gín añára eri di no farir, en hoiyóre zodi yián kúla foredde óile, íte kúli diyé, zete thala maijjé, híte kúli diyé, Allah boro karigor, Allaye bicí fare, Allar bicí kudurut dóñr, Allaye kaferor áta luwaiyó, kaferor áta goráiyo, nizor koumor áta goré de yián cóñço dahá za, lekin kaferor áta kafere de asé nuksan goittó zaiyóre, abbar sóiyi goré de híyano dahá zar. Ze Min Aung Hlainge, ei nomás foitto no dis, bon gorí fela, beggín Bangali ókkol eçé en hoódde, íte tuwai tuwai mosóit koçé asé kúli dedde Rengunor mazé. 100 foijjonto mosóit en hoóra, bolke bañdíyo dit fare, bañdí giyói dit. Behétor, bolke bañdíyo dit fare. Toi koumolla mehénnot goró, zara sóiya fúnoiya asó, Allaye rahámot gorók, share goríba, like goríba, eddur eri onorar ham. Assalamu alaikum wa rahmatullah.